Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم man soma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa man qama ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wa qala aidan lis-shaimi farhatani, farhatun 'inda iftarihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Hadirin kaum muslimin jamaah pengawasan malam Senin, bapak-bapak, ibu-ibu, santriawan tahfizil Quran Sulaimaniyah, wabil khusus keluarga besar almarhum Bapak Haji Saipur Rahim bin Bapak Sali dan setap keluarganya, wabil khusus lagi Bapak DKM Bapak Haji Bungsu alias Bapak Bilal, yang mudah-mudahan semuanya kita yang hadir menjadikan husnul khotimah. Semoga yang hadir semuanya husnul, semua yang hadir manusia husnul. Orang yang husnul khotimah lebih besar daripada punya emas yang ada di dunia.
Orang yang husnul khotimah lebih untung daripada orang yang memiliki kekayaan dunia dan seisinya. Kenapa? Karena orang punya dunia seisinya nggak mungkin kerawat. Punya emas 10 ton nggak kerawat, mati ditinggal. Punya istri cantik, kalau mati duluan ditinggal. Punya jabatan tinggi, kalau mati ditinggal kursinya. Tapi orang yang mati husnul khotimah akan mendapatkan surga untuk selama-lamanya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu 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 akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sebelum tidur zikir dulu. Kalau sudah zikir itu insyaallah tidur nyenyak. Mal ngimpi jeung jurig mal ngimpi di udag-udag setan. Ngimpi nangke jeung para nabi jeung para rasul
hudang setengah tilu tahajud insya. Jadi zikir heula memeh bobok teh. Tapi lamun urang nempokeun HP wae engke dipeureupeunam teu eling. Jadi memeh bobok teh kedah eling heula zikron kasiro tatmainul qulub. Engke dijaga ku malaikat upami urang sateu acan kulem ngaos zikir heula Fatihah, Falak, Binas sebelum tidur. Yang menjaganya malaikat. Jadi nggak ada mimpi-mimpi buruk. Mimpi yang indah-indah, impi asup ke surga, ngimpi papanganten, aduh resep, ngimpi jeung kabogo. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, mudah-mudahan Bapak Haji Saipul Rahim ku Allah sing dilebetkeun min ahlil jannah. Manja ahli surga, keluarganya, putra-putrinya, seluruh karyawannya mendapatkan husnul khotimah. Amin ya robbal. Usahanya diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kaji dituncolok aja ya, karena ini timingnya bulan Ramadan. Surat Al-Baqarah ayat 183 ya. 183. Kita yang sering baca Al-Quran, yang sering dengar Al-Quran, ibu-ibu, ada enggak dalam Al-Quran ya ayuhan nasu, ada bu? Ada enggak? Ya ayuhan nas, ada? Ya ayuhal insan, ada? Ya ayuhal ladina amanu, ada? Nah kalau ya ayuhan nasu, orang-orang kafir bisa dengar. Ya ayuhal insanu, orang kafir masih menerima, masih masuk. Tapi kalau ya ayuhal ladina amanu, orang kafir nggak ikut interaksi. Nah sekarang orang kafir disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran masih bisa interaksi dengan orang kafir. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Yakin sesungguhnya aku ciptakan manusia dalam keadaan ripuh. What's the meaning ripuh? Translate to Indonesia. What's the meaning ripuh? Capek. Capek. Orang yang punya keinginan orang normal pasti capek. Ingin punya kebun, harus capek ngebun. Ingin jadi insinyur, capek kudu sekolah SD, SMP, SMA, kuliah, capek. Kudu mentaan duit unggal poe ka indung bapak. Pak, uang kuliah, oke. Capek. Apalagi jadi tentara, capek. Ingin jadi jenderal aja capek, dari mulai latihan jadi latihan fisik kudu ngorondang hareupeun kawat. Kudu lelempangan, kudu lempang pakai sepatu, manggul senjata, dicemongan. Capek jadi tentara teh. Hayang jadi jenderal teh capek. Hayang jadi kiai capek. Tapi kainnya lain kilalagaan, kenyaan. Sebab Allah banu kilalagaan ayeuna. Menang tina YouTube diceramahkeun, pas YouTube natan HP-na paeh mena. Eta ngaranna kiai lalagaan. Teu naon lalagaan ge asal meneran we. Aduh maaf katanya laptopnya mati, jadi mati itunya. Entar anak kiai ini kiai alaga, teu masantren. Tapi teu naon teh lumayan untuk membantu syiar Islam. Lumayan daripada enggak. Asal akur we jeung abang ngomong ulah ngaco gitu. Aing ngaco dibalikannya si Ocang. Di jadi masantren itu bu, kalau ingin jadi kiai syaratnya itu harus ngaji paham nahu sorob dulu. Gelar kiai dulu ya, harus masantren, ngaji amil jurumiyah sorob. Jurumiyah sorob teh untuk mengetahui asal usul itu kata. Itu namanya ngaji sorob namanya, berubah. Dorbun eta teh masdar ari fiilna, dorbun teh naon doroba. Fiil modorena yadribu, masdarna dorban, fa'ilna doribun, maf'ulna madrubun, fi'il amarna idrib, fi'il nahina la tadrib, isim jaman madrobun midrobun, wa humahum hiya humahunna, anta antuma antum, anti antuma antuna, ana nahnu, budak seureun anak manuk gini.
Itu di pesantren itu. Ngaji wajan. Pa'alayab ulu maujuna nasoro yansuru pa'alayab ilu maujuna doroba yadribu pa'alayab alu maujuna patahayab tahu pa'ilayab ilu maujuna alimaya lamu maujuna pa'ila yab alu hasibayah sibu pa'ila yab ilu hasibayah sibu itu harus ada maujun. Jadi baca nanti itu untuk membidik daripada apa sorok gitu nah, perubahan gitu. Laju eta nahu jeung naon innallaha teu meunang dibaca innallahu. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Bener eta. Teu meunang dibaca wallaha, teu meunang di dieu mah. Kudu wallahu wae sebab jadi mubtada. Tapi palaban aya innallaha teu meunang disebut innallahu sebab aya nu marentah nasab aya amil nawasib. Innallaha inna harfu nasbin alabjul jalala tadi nasabkeun ku anak kudu nasab alanab nasabna patah dohir ala kulli syai'in ala harfu jarin kulli majun bi ala walam tujari kasratun dhairun kulli syai'in kulli mudhaf syai'in mudhafun ilaih kakara qadirun jadi khobar inna eta ngaji nahu sorob di pasantren di Balai Rombeng daharna ge cing cecepeh gitu bari nagog antara teri jeung naon jeung sangu jeung pasak dihijikeun make cabe daharna bari naon bari nagog keluar angin ti handap dan itu teruskeun bae eta di pasantren zaman baheula lila baru ngaji apa nanti udah ngaji jurumiyah ngaji yakulu nah yakulu anu hese eta wabni minib ninibnati wasnaini wamri ini mroat ini snataini nerangkeun hamzah wasol eta hese nalarna eta anu saminggu kakar kapaleun eta geus beak sabara kastrol eta eta Bu aduh dina imriti aya la ali mahbubi wasol hayang teuing kabogoh teh datang aya eta nerangkeun la ala eta resep engke ngaji alfiah aya laguan aja atahjur laila bil piroki habibaha wa makana nafsan bil piroki tatibu. Jadi itu nerangkeun huruf jer, nerangkeun ada seseorang seminggu lagi akan menikah, ternyata calon istrinya meninggal, akhirnya dia unggal poe di hadapan kuburan ngaranna Laila atuh Laila eta di bab huruf jer aya. Anu kalau udah nyantren nyambung, kalau belum nyantren nggak nyambung. Apa ya? Memang ngaji itu harus yang nyambung, yang nggak nyambung supaya penasaran gitu. Paham? You understand? Oke. Okay? Nah, nanti baru setelah alfiah 1000 bait. Nanti sudah alfiah ibu-ibu ngaji Johar Maknun. Johar Maknun itu untuk apa? Untuk menggali rahasia Al-Quran. Nah banyak sekarang di YouTube ada orang yang mengatakan, nggak disebut namanya ya, nanti di YouTube ada, bahwa akhirat ini tidak akan selamanya, yang lama itu hanya Allah katanya. Itu salah penerapan, salah penerapan daripada apa dalil. Dia dalilnya kullu syai'in halikun ila wajah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalal. Itu nggak nyambung, nggak ada hubungan dengan akhirat itu tidak abadi. Padahal Al-Quran kholidina fiha abada. Di counter ku anjeunna kullu syai'in halikun ila wajah. Nah ini karena apa? Karena tidak belajar nahwu sorob, tidak belajar bade bayan ma'ani, akhirnya dia menafsirkan Al-Quran dengan ro'yunya. Man fassarul Qur'ana bi ro'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang menafsirkan Al-Quran dengan otak kepalanya, dengan sains modernnya, maka bukan masuk surga, masuk neraka dia. Dia tidak kompromi dengan Ibnu Katsir, tidak kompromi dengan ulama-ulama mazhab, ulama sahabat, tidak kompromi dengan ulama mazhab.
seakan-akan dia pendahulu penafsir Al-Quran, padahal dia orang terbelakang, orang hari ini. Nah makanya saya anjurkan kepada orang yang sudah hafal Al-Quran itu kayab hamu ma'ani Al-Qur'ani wa sunnati daqiqatil ma'ani. Jadi jangan merasa cukup setelah 30 juz baru kita mengkaji bagaimana indahnya Al-Quran, bisa diketahui oleh ilmu balaghah gitu. Wa apa absoru mujizatal Qur'ani wadihatan bisyatil burhan. Kalau orang yang sudah mengkaji badai bayan ma'ani, maka terlihat mujizat Al-Quran dengan jelas. Insya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah, udah ya. Mukadimah aja. Nah, sekarang di sini ada kalimat ya ayyuhalladzina amanu. Ini enggak nyala ya? Ya Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman. Nah, ini orang kafir nggak keajak, orang munafik nggak ada bicara, orang fasikun nggak diajak bicara. Tapi yang diajak bicara adalah ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Nah, kemudian kita bertanya, saya udah beriman atau belum? Nah, ada tandanya. Ada tandanya nih. Idza ra'aitumur rajula ya'tadu ilal masajid fashhadu lahu bil iman. Kalau ibu-ibu lihat suami ibu rajin ke masjid setiap waktu, fashhadu lahu bil iman, saksikan suami ibu itu orang beriman. Lagi punya duit ke masjid, lagi kosong duit ke masjid, lagi pusing, lagi enjoy ke masjid, fashhadu lahu bil iman, berarti suami ibu beriman. Itu rumusan Nabi. Rumusan Al-Quran orang beriman apa? Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman yang paripurna apabila disebut nama Allah, wajilat qulubuhum, menggetar hatinya. Nah, ibu-ibu kalau dengar ada suara adzan nggak getar, berarti aya imanan orang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Oh, asa di mana ya? Asa di panggilingan ya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Nanti spesial bulan Ramadan saya ada di sini. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Allahu akbar, la
Nah, eta adan suara panggilingan ya. Nah, ada anak anu lamun masjid ieu kudu seimbang. Ulah sareng di musola anu rayon, anu adana ge atuh lain deui aki-aki nya ompong. Nyebut hayya ala sholah lagi disalangapkeun, hayya ala salah. Itu salah kawan. Jadi, nah kalau kita sudah mendengar Allahu Akbar menggetar, berarti kita ada iman. Lamun anu ada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta ada surat di mana cenah? Itu gak beriman. Allahu Akbar, Allah Astagfirullah. Azan datang, panggilan Allah datang, ada beriman. Ada orang yang dengar adzan marah. Kerak biaya yang sholat lohor asar deui cenah. Lain alhamdulillah panjang umur. Ya Allah, saya masih panjang umur datang waktu asar. Untung isinya ngomong. Kata isinya, Pak, jangan marah. Bapak kan sholatnya jam 3 kurang 10. Sholat lohornya. Nyapu gua atuh deukeut jeung asar. Eta mah disebut jelema iman teu sanggup eta mah. Nu adan diambek kudu mah atoh. Alhamdulillah panjang umur kan. Diambek eta jam. Keur mah salat teu berjamaah ngadat eta budak. Nah, jadi hadirin kaum muslim beriman, wajilat qulubuhum. Nah, tapi sekarang kagetnya rupa-rupa. Kalau lamun anak muda boga kapogoh geus teu kacan kapanggih. Kabogona ngaranna Mimin. Bi Mimin ira datang. Oh, si Mimin. Teu nyaho eta mah Mimin kolot. Kan keur ngarapan gitu lah ngadenge kabogoh teh ngagebeg gitu nya. Aya nu ngagebeg ngadege polisi, biasana dikejar polisi. Karena OTW naon? Orang pencarian orang tanah ada. Naon ngaranna? OTW naon? ATO. Pencarian orang. Eta lamun jelema ke udag-udag polisi ngadenge polisi ngagebeg manehna. Itu. Tapi orang yang beriman menggetarnya itu bukan mendengar makhluk tapi mendengar kalimat Allahu Akbar, itulah tanda-tanda orang beriman. Nah, orang beriman ketika ada firman Allah ini aduh luar biasa. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang beriman, telah dipardukan kepada kalian puasa. Maka kutiba geus ditulis di Lauhil Mahfuzna memeh lahir alam dunia yang di bulan Ramadan ini akan diwajibkan setelah tertulis di Lauhil Mahfuz kalamun qadimun, sudah ditetapkan bahwa bulan Ramadan diwajibkan atas umat Muhammad untuk melaksanakan puasa. Alhamdulillah. Nah, saya akan tanya nih, ibu-ibu yang hadir di sini kedatangan bulan Ramadan bungah tuh? Jawab. Ayo. Yang punya kodoen, kodo ayo. Anu paretona nyorang pere saminggu gara-gara lampu merah. Anu can di kodoan buru-buru geura di kodoan mumpung aya waktu keneh. Ayo kacirian bukan hutang jangan dibayar. Ayo. Yang dulu bapak-bapak pernah bocor, buru-buru aina gantian. Ayo, bocor. Bocor gering atau dalam perjalanan. Puasa. Lamun teu bunga berarti iman urang diragukan. Lamun teu bunga. Lamun teu ngarasa gembira, kalau kita tidak merasa gembira kedatangan bulan suci Ramadan, berarti iman kita diragukan. Sebab kata Nabi mengatakan lesoimi farhatani, bagi orang yang puasa Ramadan, puasa Senin Kemis, puasa Daud, farhatani, punya dua kegembiraan. Coba nu puasa denger nih, udah jam 5:30, jam 6 kurang 10 menit di speaker ada bilang begini nih, bapak-bapak, ibu-ibu,
5 menit lagi waktu maghrib akan tiba. Bersiap-siaplah untuk buka. Nikmat. Eta urang ti subuh teu dahar teu nginum di bejaan di hareupeun aya kolak. Kolak cau, kolak hui, di polototan. Sia 3 menit deui. Bungahna eta nu puasa, Allahu Akbar. Dan di situ 24 jam doa kita dikabulkan, apalagi detik-detik kita apa? Detik-detik kita buka 10 menit lagi disiapkan sudah punya wudu, berdoa angkat tangan, berdoa apa? Doa sapu jagat aja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berikan kebahagiaan dunia akhirat. Dunia kebahagiaan itu punya istri yang soleh, punya putra putri yang solehah, rizki yang halal, punya halaman, punya rumah yang leluasa, punya tetangga yang baik, punya partner usaha yang baik. Itu namanya Rabbana atina fid dunya. Punya istri solehah, menawarkan setiap minggu kapan abang melaksanakan sunnah Rasul. Itu namanya fid dunya hasanah. Sunnah Rasul teh loba, puasa Senin Kemis, tahajud atuh. Kadinya wah si ibu mah. Allahu Akbar. Wa fil akhirati hasanah, dunia di akhirat mendapatkan surga, wa qina azabannar. Ya Allah, jangan sampai kami masuk ke dalam neraka, walaupun 1 detik jangan mau. Karena 1 di akhirat, 1 hari di akhirat 1000 tahun di alam ya awas, jangan main-main. Pak Kiai boleh enggak katanya nyobaan ke neraka semenit? Jangan. Coba dulu seuneu rokok kumaneh sok. Memeh neraka kenyoteul seuneu rokok tah. Balikeun. Panas komo seuneu neraka tuh. Sok ngacaplak wae. Aju eta si Mirjani teh enggak apa-apa, banyak artis katanya. Si Mirjani di sini kita teh ya. Enggak apa-apa, kayaknya ada artis, ada siapa namanya artis-artis Hollywood katanya. Banyak teman gelo eta jelema. Mungkin geblek kita jelema. Allah. Ada hidayah ya Allah. Dipakai ada di skenario mana. Samunang duit eta mah ngomongna dibayar. Allah. Ibu, mudah-mudahan yang hadir di sini di hati kita ada iman. Kalau ada iman nanti ada cinta kepada Allah. Ada iman rasa rindu kepada Allah, ada iman rasa malu kepada Allah, ada iman rasa takut kepada Allah. Insya lamun urang sieun teu ka Allah, cinta henteu, erang teu, imanna coplok kata jelema. What the meaning coplok? Lepas dari hatinya. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Allahu Akbar. Kegembiraan yang kedua bagi orang yang puasa, ya was, inda liqa'i rabbihi, akan bertemu dengan Allah. Panggilannya indah, Pak Yadi Yudi ngarana Yadi Yudi udah dipotong rambutnya, ditilap, ditilap, dipotong ya, cukur, oh iya, gak apa-apa deh, bukan kaera di masjid itu. Aduh, kayak Ahmad Albar nyasabdak. Nah, perang saya dicukur, ulah dicukur supaya lo bakutuan. Sampo malak buat gitu. Untuk melakukan sampo, bener. Kalau botak kabeh, ayeuna salam dunia sampo bangkrut ya. Allah. Ada orang yang gembira kedatangan malakal maut, ada yang takut. Orang beriman itu hebat. Lagi miskin, tenang. Lagi kaya, tenang. Lagi yang memuji, tenang. Yang mencaci, tenang. Itu orang beriman. Jangan-jangan gempa. Jangan-jangan runtuh rumah. Malakal maut datang, orang beriman senyum. Panggilan Allah terhadap orang beriman coba apa? Ya ayyatuhan nafs
nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Makanya kalau orang beriman, Ibu, lamun datang malakal maut teh seuri, sebab ditinggalikeun itu surga. Bidadari gareulis. Morole eleh-ngelehkeun bintang film. Deuh kieu pasti cabut senyum. Itu orang beriman. Tapi orang kafir, gawat orang munafik. Laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa kum minas solihin. Orang munafik ngerayu sama Allah sampai sakaratil maut itu masih ngerayu sama Allah. Mau menipu sama Allah. Itu munafik dasarnya, jahatnya orang munafik. Lagi sakaratil maut masih ngerayu sama Allah. Ya Allah, kalau seandainya aku dibundurkan lagi ajalku semenit, 2 menit, 3 menit, 1 hari saja, fa'asodako, seluruh hartaku akan sedekahkan. Sekarang mau karek sedekah, wayo, keberangan, cekurang Sunda mah, wayo dah. Nah, tapi orang beriman ketika malakal maut datang dia senyum. Makanya kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan ditetapkan iman Islam. Sabbatakallahu bil qaulis sabit. Nah, orang beriman jangan-jangan puasa, datang malakal maut itu indah, apalagi suruh puasa. Awas, kegembiraan orang puasa yang pertama inda iftarihi, yang kedua inda liqa'i rabbih, bertemu dengan Allah. Apalagi bonusnya banyak. Taraweh, mutaraweh 11, imanan wahtisaban, terima. 23 terima, ada yang 36. Kalau di Madinah itu 36, mazhab Maliki 36. Mazhab yang 4 23. Kalau mazhab kecuali mazhab Maliki 36. Sebab untuk mengimbangi daripada fadilah Masjidil Haram. Ada lagi mazhab selain itu, ada yang 40 rakaat kalau taraweh. Ada yang mazhab 11 nggak apa-apa. Ada dalilnya mereka juga dalam apa? Dalam kitab Bulughul Maram. Dia menisbatkan 11 rakaat. Yang enggak enjoy mah teh salat tarawih. Aing pusing gini. Ieu 23 11 daripada aing. Aing daripada aing lieur mah geus moal tarawih. Aing nu tara tarawih anu tara sawareh. Nges menang 4 rakaat capek balik tarasawar itu. Tapi anu penting mah salat isya sadar reubeuh cenah. Eta taraweh tarasawar kitu Yudi. Aduh perang saya. Udah geura jodona maningkan punya teh teh. Imanan wahtisaban. Ada Lailatul Qadar. Doa dikabulkan. Baca Quran ratusan lipat ganda baca Al-Quran bulan Ramadan, karena di bulan Ramadan diturunkannya Al-Quran. Maka insya Allah ini kampung Panggilingan bukan ini? Bukan ya? Yang di sana ini kampung apa nih? Sampung? Oh, itulah kampungnya. Tanah yang paling berbahagia, tanah yang kita tempati sekarang, masjid. Khairul buqa masajid, sebagus-bagusna taneuh anu pakai masjid. Pakai pesantren, Quran berjamaah, ibu-ibu ngaos Al-Quran di tempat ieu. Ini bumi ini taneuh ieu ngarasakeun bunga dipakai ibadah ke Allah. Karena urang ngadoa mudah-mudahan ieu kampung ieu jadi kampung rahmatan lil alamin. Amin. Kampung yang beriman dan bertakwa, karena di sini ada hafal Al-Quran, di sini ibu-ibu juga jadi pesantri mingguan, ayah santri barho bubarpo. Allah, lumayan yang punya, mudah-mudahan keur maut kurang mautna keur ngaos Quran, amin ya robbal. Ayat TK, ayat tingkat kanak-kanak, ayat TK tingkat kakek-kakek.
Saya di sini punya nomor namanya disebut TK, Taman Kakek-Kakek. Jadi umur 55 tahun baru belajar Fatihah Bu. Cara pangsiun. Hese eta letah anu aki-aki mah. Iya kana budu. Iya kana. Iya. Eta TK Taman Kakek-Kakek. Allahu Akbar. Di sini mah alhamdulillah Sulaimaniyah ada yang 1 tahun hafal Al-Quran, ada yang 9 bulan hafal Al-Quran. Urang mah alhamdulillah kuliah ayyuhal kafirun teu daekeun hafal. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna wala ana dewa wala. Aduh. Cek makmum teh geura tutup aing kesel kulakum dinukum waliyadin. Batal. Cek imam teh hampura batal. Nah, di sini bulan Al-Qur'an, ada Lailatul Qadar, ada zakat fitrah, ada namanya qiyamul lail. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Kalau kita puasanya dasar iman dan karena Allah, maka akan diampuni dosa 11 bulan yang lalu. Dosa panon, dosa ceuli, dosa letah, dosa leungeun, dosa hate. Ayo urang loba dosa, loba pahala urang. Ibu-ibu, tong ngalamun atuh ngajina. Inget ka imah bae sih. Arisan can kabayar. Kiridit can kabayar, aduh pusing. Musingkeun rumah tangga eta. Kiridit ting arisan musingkeun eta. Nah, teu kitu teu rame atuh. Allahu Akbar. Saya tanya, ini 24 jam dipakai eling sadayana teh Bu? Panon urang dianggo maca Quran teh salamina Bu? Arek naros ka ibu-ibu kanu nyepeng HP. Cepelan Quran, cepelan HP kana panangan urang Bu. Anu dicacanda ka HP atawa Quran ge. Teu naon HP oge asal jerona Quran. Da aya Quran oge atuh. Kitab sadega aya. Anu HP ageung meni tablet mah aya kitab 100 kitab aya. Sing hade ka HP teh aya nu maca Quran, aya nu qori, aya mah HP teh seueur anu belajar tajwid aya Bu. Aya nerangkeun makharijul huruf aya Bu. Aya tinju, aya sagala rupa aya. Komplit anu gegelutan. Awas, sing hade salah mencet nya awas dihisab di yaumil qiyamah tah. Komo bulan puasa mah mendingan nyepengan Quran bae daripada HP mah. Aya HP mah pan baterena lobet ya atuh mau bisa dibaca. Aya mah teh lobet henteu. Kunaon lobet teh lobet ya teh. Awas punya. Kerap deui urang pendakan naon bulan Ramadan. Aya patarosan ti ibu-ibu. Di Bandung ibu-ibu ada orang luar Islam, bukan Islam. Dia lingkungannya lingkungan muslim, tapi cuman 1 orang dia bukan Islam. Itu kuatan puasa sebulan. Puasa sebulan. Anu aya Islam salat badannya. Salat teu main mah. Lamun puasa bedu, atuh ilu buka. Biasa, nurutan Allah mal kasumtu. Tapi lain Islam. Eta mah bukan imanan wahtisaban, bukan karena Allah, bukan karena iman bukan iman karena Allah, bukan cari Allah, tapi mencari simpati daripada orang Islam. Ada pujian, hebat eta jelema, lain Islam ilu puasa, bangga. Nah, menang ganjaran eta ukul Bu. Aya di Bandung pribados nuju ngumara di Bandung dari tahun 80 tahun 90. Eta aya di Bandung aya nu puasa bukan orang Islam sampai sebulan penuh. Biasa sahur buka lebaran. Saya walaupun bukan Islam saya puasa sebulan penuh. Biasa lah man. Rame jadi patarosan. Dijawab ku hadis man soma Ramadana
imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Imanan wahtisaban, dasar iman dan karena Allah, baru akan bermanfaat menghapus dosa-dosa yang berhubungan dengan Allah 11 bulan yang lalu. Bunga teh? Bunga teh? Nah, anu boga dosa ka indung bapak minta hampura. Anu boga dosa ka pamajikan hampura, anu boga dosa ka salaki hampura. Nah, pada tumaros suami istri 80 genap pribados di Madinah, namanya di Maktab Sarasitin. Keur ka Mekah ka nomor negara hiji pertama wauh ka Mekah 80 genap. Ayah hiji ustad bu naroskeun ka abdi nyebutna kiai pada sok ngajar di pasantren, padahal malin kiai kuring wa opik. Saya nggak mau jadi kiai, nggak mau sebut kiai, nggak mau, banyak kasus. Ada oknum. Eta namina Kiai Suhari bu naroskeun. Eta aya di bawah abdi teh pimpinan sana pimpinan kloter, pimpinan regu, ketua regu. Tah sate acan Isa eta mualim Suhari, Kiai Suhari naroskeun ka peribados bu, bertanya sama saya, Pak Kiai suka minta maaf gak sama istri? Oh sok, cukup. Saya suka, iraha salebaran sakali. Bener gak bu? Milaidin, Pak hampurannya, atau kami hampura nyebut kami deh. Maafin ayah ya, mama juga maaf ya. Lebaran sekali. Nanti engke hayang gitu deh, lebaran deh engke. Bu, eta nyarios gitu disengserikan bu. Pak disengserikan ku malam Suhari. Gitu amat jai kiai cenah. Acik urang aing meling kiai gitu cenah. Dibalikan ditaros, ditanya sama saya sama Pak Mualim. Pak Mualim, Pak Kiai Suhari, memang minta maaf itu berapa kali? Kalau apa, bilangnya apa? Kalau apa ini sebelum tidur selalu mengucapkan Umi apa hapunten. Mamah lamun terjemahkeun. Umi itu mamah ya. Umi apa hampura bilih teh enjing dugi kaina gaduh kalepatan, bilih aya carios sanaon, bilih ngarepotkeun hampura apa. Eta teh setiap menjelang tidur. Ai urang nyorang kitu teu? Pak nyorang kitu teu? Pak, cing wae mah. Nah, nentara. Mautna ibu, Pak husnul khotimah, senyum sebelum wafat ya selalu Al-Quran dibaca, banyak hafalan Qurannya. Wasbir nafsaka ma'al ladzina, waktu saya menjenguk di rumah sakit baca wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum wa basyiris sabirin alladzina, Quran we keluar. Tapi saya nggak percaya waktu itu ke Bapak Mualim. Suruh nggak ada, panggil si Umi. Mi, ini rahasia. Rahasia apa? Tadi si apa ngomong setiap menjelang tidur apa suka bilang minta maaf. Betul nggak? Betul kata. Emang kenapa? Tadi ngomong. Ai Umi osok atau Umi ge sami. Umi juga sama. Apa? Umi juga minta maaf. Barangkali tadi kopinya kurang manis atau pahit teuing, sayur asin teuing. Itu Allahu Akbar. Itu mesra benar, Bu. Untuk merawat kemesraan rumah tangga itu harus ada seperti kalimat itu. Doakeunnya apa bade usaha. Aju urang teh, istri urang make mukena keneh geus salat duha, dicium tangan urang, didoakeun cenah ku Umi sing salamet. Kira-kira Bapak raoseun teh gitu, Pak? Bahagia teu? Ih, sanajan ti peutingna teh diberega, lunas. Eta habluminanas bu, kadang-kadang orang punya dosa kepada istri tidak dianggap dosa, dusta terhadap istri kadang-kadang tidak ada dosa, dusta terhadap suami kadang-kadang tidak merasa dosa,
dusta seorang istri terhadap suami nyokot 100 lembar dina dompet asa teu dosa. Hadena dibebaskeun we. Lunas. Padahal janjinya tidak ada dusta di antara kita, tapi ternyata pret. Minum dulu ya. Ini harus ada hablum minallah, hablum. Nah, yang hubungan gupiro ma taqaddama min zambi ini hubungannya dengan hablum minallah. Batur mah kan sok jarah ka ibu rama, lamun urang kurang waktu kita hidup di dunia burang berbakti kepada ibu bapak, kita bisa ditambal, bisa ditalangan sedekah buat ibu bapak, beli Quran pahalanya buat ibu bapak, sedekah kepada fakir miskin pahalanya buat ibu bapak, kemudian ziarah ke kuburan, baca Fatihah di sana, berdoa untuk ibu bapak. Insya Allah puasa kita ada tanda-tanda diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, makanya panggilan ini panggilan khusus. Eksklusif, panggilan khusus, tidak sembarangan Bu puasa Ramadan ini, tapi ada firman Allah, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, kutiba alaikumussyam, diwajibkan atas kalian untuk berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana puasa sebelum kalian. Nah, jadi hadirin kaum muslimin, ternyata di sini ada keterangannya. Allahu Akbar. Nanti ya. Kemudian di sini jelaskan, ternyata puasa ini bukan saja diwajibkan kepada umat Rasul, tetapi puasa ini juga diwajibkan kepada sebelum Rasul. Nabi Isa diwajibkan, Nabi Musa diwajibkan, Nabi Nuh diwajibkan, Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Hadirin kaum muslimin, Allahu Akbar, diwajibkan puasa. Allahu Akbar. Kemudian ayyamama, apa maksudnya? Kalau puasa dasar iman dan karena Allah menjamin la'allakum tattaqun, yakin kalian akan menjadikan manusia yang bertakwa, manusia yang bisa menjaga diri daripada perbuatan yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita puasanya dasar iman dan karena Allah, maka bukan puasa tidak makan minum saja, puasa mata, puasa telinga dari yang dimaksiatkan oleh Allah, yang dilarang oleh Allah, puasa tangan, puasa muamalah, jangan sampai mengurangi timbangan, jangan sampai mengurangi takaran, tidak mau gibah membicarakan orang lain, tidak dusta, tidak bikin namanya, tidak ada membuli orang, tidak bikin grup-grup untuk membuli orang, untuk memfitnah orang, untuk menyebarkan keaiban muslim. Itu yang dimadakan puasanya la'allakum tattaqun, yakin kalian kalau puasa dasar iman dan karena Allah, yakin akan bunyi negara al-muttaqin. Kumaha Pak Kiai cenah puasa subuh-subuh lari pagi, terus salat subuh. Pan aing geus sahur lalu panggil tala pamuda jeung pamudi. Puasa salat subuh. Wah, gawat. Itu mah puasanya tidak melahirkan tatakun, bahkan dipakai kesempatan pakai maksiat. Kemana? Habis sahur, biasa jangan sampai tidur lagi katanya. Lelempangan jeung si doi. Aduh. Atuh eta mah teu la'allakum tatakun eta mah. Datang ke kantor kasih kesempatan cari uang bukan haknya untuk lebaran, suami istri minta mobil, minta HP, minta mobil baru, akhirnya didorong untuk berbuat maksiat. Puasa dia, tapi tidak melahirkan la'allakum tattaqun. Nah, awas, mikiran baju geus meuli 3, tambah deui. Samping anu bagus, sendal anu bagus, tapi puasa teu dibagus-bagus.
Anu paling mengeri ngakebu. Terpuasa tanggal 21 sampai Ramadan sampai tahun takbir tidak puasa. Apa? Dituntut oleh istrinya untuk fitrah, untuk beli baju dan sebagainya. Suaminya tidak puasa demi untuk membahagiakan anak dan istri. Sedih ya tamah. Teu salat teu naon. Ngalah duit jangan lebaran. Allahu Akbar. Datang hadis Rasul, laisal id man labisa saubal jadid walikinal id fi taati tazid. Lebaran itu bukan baju bagus, bukan sandal bagus, tapi puasanya lulus, tahajudnya lulus, baca Qur'annya lulus. Itulah yang dikatakan Idul Fitri. You understand? Okay? You understand? You know? Thank you. Okay. Ayyama ma'dudat, hari-hari yang sudah dihitung. Tanggal 1 Ramadan harus jelas, ada ru'yatul hilal sekarang ya. Biasanya 29 hari, 30 hari itu jarang, yang seringnya 29 hari. Begini Anjing Rasul, kadang-kadang 30, kadang-kadang 29, tapi sering 29 hari, 28 hari nggak ada. Awas. Pak Kiai, Pak Ustad, abdi teh gering, cek dokter teh pohara gering nih, kok musim kopi dipakai alasan ya, aduh. Pak Kiai abdi gering, tapi geringnya beneran dan kegeringan. Kan aya gering, aya geger, aduh, kurang sehat. Pak, pengawasan, kurang sehat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pengawasan Pak, kurang sehat. Padahal itu batuk, bangor. Tapi lain pengajian kurang kegering ge, Pak, waduh, aya bisnisnya. Dia dah, untung sametan lumayan. Padahal kegering mana? Siap, gitu. Padahal kegering keur sales mah. Siap. Aya taneuh nu nawar ayeuna. Sametanna untungna 200.000. Siap, padahal mah kegering. Cager ngadak-ngadak. Diajakan ngaji. Kurang sehat. Tangor sia. Faman kana maridun aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhra. Barang siapa yang keadaan sakit, benar-benar sakit, sakitnya sakit parah, kalau tidak makan menurut dokter, aduh bahaya, buka. Tapi ingat, sakitnya berapa hari? 3 hari, kodonya 3 hari bukanya. Kayak bulan Syawal, sebelum nyawalan, kodoan dulu. Ada orang cenah hijikeun yang kodo teu kaci mayar hutang itu sunah mah sunah. Tapi anu nerangkeun gitu. Awas. Aos safarin atawa ibu-ibu arek ka Bandung ayeuna. Arek ka Surabaya. Arek ka Jakarta 120 kilo. Arek natap terbang, arek lempang, arek naik mobil, arek sepeda. Ukurannya lain waktu, hadna had kilometron. Pak Kiai cina, bagaimana kalau ke Surabaya kan 1 jam itu, bukan nek sajam nek sebarang, pokoknya mah kiloan, pokoknya orang meteran. Nah, kalau dalam safar memang lebih baik kita buka, kata dokter harus buka, apalagi supir bus, lamun teu buka teu ngarokok teu ngopi ngageleong, Pak supir geus bukalah, apiran maneh mawa jiwa, geus supir mawa jiwa. Supir bus pan lamun teu ngarokok teu ngopi mainnya mah kikian. Geus ongkos sakau teh. Geus supir geus buka tah bahaya maneh. Supir. Cek Gusti Allah fa'iddatu min ayyamin ukhra. Itu boleh. Itu Islam indah ya. Tadinya kudu puasa. Kumaha kering. Kumaha perjalanan atuh teu naon teu puasa oge kan kudu dibarai. Cek kurang-kurang mah kudu dibarai, lain dibayar kudu dibarai. Kudu marai. Urang mah mayar mah marai. Awas Bu. Kecuali sholat. Pak Kiai, kalau saya nggak bisa berdiri gimana? Duduk. Geblek. Nggak bisa duduk, berbaring. Kumaha tuh? Nggak bisa ruku sujud. Nangkarak, nyarande, ngigir, itu bisa gerak ku isyarah.
Teu bisa ku isarah gerakan hate. Teu bisa ku gerakan hate is dead. Itu etap beda jeung salat mah beda. Mengapa kiai urang ke lepangan ya dikosor Allah bager tadina 4 rakaat dikorteng jadi 2 rakaat. Salat lohor 2 rakaat eta Allah bager. Supaya husu dalam perjalanan 2 rakaat salat lohor. Nah eta cek mazhab Syafi'imah menang diborong. Salat lohor qomat deui, salat asar 2 rakaat, qosor jamak. Cak Imam Syafi'imah boleh qosron wa jam'an. Tapi waktu pribados Bu, keluar negeri tahun 2000, Allahumma sholli ala Muhammad, 2008. Orang keliling dunia Bu, kuring baheula. Hayang ke India gara-gara keur nonton film Misbar. Terang teu Misbar? Bu, bioskop Misbar terang teu? Girimis bubar. Si bapak cari jing nyorang mana deh. Eta tahun 70 nonton film India. Aya film India ganeun sing ngalag. Nah hate ih hayang amat ka India kitu ngomong. Hayang amat ka India eta. Jelema nageureus ka resep. Lagu ge apal keneh ayeuna eta. Sawin ka mahine pawani karisur saur. Ingat keneh lagu. Aduh bae. Tiara resume yese ban mana cimong. Waduh. Eta ku Allah ngomong dina hate. Enggak dilepasin dalam lidah enggak. Dina hate ngomong aing hayang ka India ya. Hebat geureus karas. Datang ka ditu muluban nu rombeng baru tuh teh jelema. Orang teh bintang film mulu ka resep mah. Anu biasa mah ka urang we karada kalebrak lah. Tahun 2008 alhamdulillah ku Allah ditakdirkeun tapi arek lain dengan artis lain ilu dakwah anu 4 bulan teh lamun teh ilu dakwah moal ka dinya urang dinya tempat dakwah di dinya mewah eta karpet nage aya tiluan jadi karpet di bendara ieu tiluan lapis kandang jadi maka sendal teh ngalowo urang telem di masjid di hebat amat. Itu mah ditincakan di bandara India. Nah hate ngomong, ya Allah, tahun 70 aku pengen ke India, sekarang saya ke India. Tapi lain dengan Amitabh Bachchan, lain. Arek menyebarkan la ilaha illallah. Amitabh Bachchan terkenal itu. Terus aku kucu-kucu hate teh Sahrukan. Aya Sahrukan di dinya gambarna. Enggak, selamat datang, welcome cenah. Allahu akbar. Tah, di dinya mazhabnya mazhab Hanafi. Awas, lamun urang ka India teu aya jam'an wa qosron. Tidak ada. Qosron pakot. Ya bisa arek pengalaman ya, bisa hayang ilu da. Lamun hayang ilu ka keliling dunia eta nu ilu anu huruj-huruj teh tah. Ilu ka dinya insyaallah bisa. Gitu. Tapi lamun embung kelingdun mah ulah ilu bisa hebat. Ini jadi kurungan batok bae geus lah. Tah, adin kaum muslimin, Allahu akbar. Saya ngajak namanya Syekh Thoyib hafal Quran, hafal hadis 3 ritas hadis. Jam'an wa qasran cek urang teh bahasa Arab. Ai bahasa India mah teu bisa urang. Bisa saeutik gitu. Aca. Pas gitu jam'an wa qasron lah qasron pakot. Apakah kamu tidak dijamak kasar kojo? Nah ana hanafiyun qasron pakot. Main nama lohor di qasor 2 rakaat engke nungguan asar qasor deui 2 rakaat. Ai mazhab Syafi'imah qasron wa jam'an. Urang hari ini kita sholat duhur di sini 2 rakaat karena kita perjalanan jauh, maka di sini juga qomat lagi. Setelah qomat baru sholat asar 2 rakaat jam'an takdiman, jama takdim namanya. Nah, makanya kalau kita keluar negeri dalam fikih perbedaan. Kita datang ke mazhab Maliki, mazhab Hanafi mah engke ujug-ujug Allahu akbar
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim. Ada didinya. Siratal ladzina an'amta alaihim ayat kagenep. Alhamdulillahirabbil ayat kahiji. Siratal ladzina an'amta alaihim. Didinya. Eta mazhab Maliki selain dari mazhab Syafi'i. Kakarak ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Awas kita datang ke Mekah, dak teu maca bismillah. Urang panggilingan ka ciri sanora. Batur mazhabnya lain deui. Anu maca bismillah ayat kahiji mah mazhabnya mazhab Syafi'i. Selain mazhab Syafi'i itu ayat Fatihah itu yang pertama alhamdulillahirabbil. Itu Pakistan, India, Bangladesh itu mazhabnya mazhab Hanafi mayoritas, tapi mazhab Syafi'i juga ada, cuman minoritas. Yang terbanyak mazhab Syafi'i itu Mesir, Indonesia, banyak ya. Makanya harus tahu Na'rifatul Madzahib. Maka di Turki mah nanti ada Madzhabul Arba'ah. Nanti nih pesantren-pesantren Turki nanti pelajarannya di situ mazhab Syafi'i ada, mazhab Hanafi enggak ada nanti. Belajar 4 mazhab. Karena moal fanatik, moal ortodok, moal boga musuh. Oh, rente aya dalilna begitu. Sekian sekilas info. Lanjut. Kumaha aya ini jeung aki-aki geus 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun teu kuat puasa. Eta Quran hebat. Jawaban Al-Quran ada. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Jadi majaznya majaz bil hadfi dalam kitab Jauhar Maknun ada namanya majaz bil hadfi. Bagi orang yang tidak mampu untuk melaksanakan puasa, maka harus membayar tebusan fidyah. Fidyah 1 mud. Sabaraha sapoena biaya dahar eta aki jeung nini 20.000 tiap hari 20.000-eun. Beulikeun heula kana beas. Jeung angeun-angeun atawa duitna wungkul. Eta Islam indah, hadirin kaum muslimin ya. Faman tata'a khairun fahuwa khairullah, barang siapa berbuat sunatan lebih baik baginya. Kumaha kiai? Abdi ayeuna gering tapi puasa kuat. Abdi berangkat ka luar negeri ka mana-mana ge puasa wae. Kumaha eta? Jawabanna hebat deui wae. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lamun maneh ayeuna dalam perjalanan puasa terus, keadaan sakit, puasa terus, tidak berbahaya, meyakinkan bahwa puasa itu sehat, khairul lakum, lebih hebat lagi. Insya yang daripada ngodoan dengan puasa lah, mal paeh ieu. Allah. Umrah ini ya. Tuh jam nanti balik gimana tuh. Coy. Ngerah ke dia aduh. Ciri orang lembur na ieu malah. Langsung. Sekarang apa sababnya? Bu, kupingkan bu. Ini ngaji bu jangan melamun bu, fokus ya. Ibu fokus ya. Bapak fokus. Lamun keur ngaji, perasaannya di masjid, perajaannya keur ngaji. Lamun urang keur ngaji mikiran, aduh aing nonton TV ya, film di Indosiar rame. Geus moal beres. Boga hanca Indosiar, geus bahaya eta. Kanyahoan ku urang eta. Hatena anu ka Indosiar ayeuna eta. Allah, pinternya orang-orang kafir pinter supaya ngacokeun hiburan bae urang. Allah. Apa sebabnya bulan Ramadan selalu ada puasa? Ini jawaban Al-Quran juga. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Awas. Ternyata
kita puasa di bulan suci Ramadan ini ada puasa karena turunnya Al-Quran. Masya Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Turunnya Al-Quran. Allahu Akbar. Bahkan kitab Injil, kitab Taurat, kitab Zabur, itu semuanya di dalam bulan Ramadan. Allahu Akbar. Kitab-kitab samawi ternyata diturunkannya di bulan suci Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kitab Taurat diturunkan pada bulan suci Ramadan. Kitab Injil diturunkan di bulan suci Ramadan. Kitab Zabur, suhuf Ibrahim, suhuf Musa diturunkan pada bulan suci, cuman tanggalnya yang berbeda. Allahu Akbar. Jadi kita sekarang puasa di bulan suci Ramadan ini untuk menjemput keturunnya kitab-kitab samawi dari langit dalam bulan suci Ramadan. Ibu-ibu bungah teh sekali deui kasumpingan bulan Ramadan bingah teh Bu? Bungan teh Ibu. Nah, aya bonus ti ibu hadiah. Ibu-ibu yang masih kedatangan bulan merah eta man aftara shaiman paka'annahu soma. Lamun ibu masak sahur, masak pikeun buka, pikeun suami, pikeun anak dalam keadaan kita tidak puasa karena kedatangan bulan, maka ibu punya pahala puasa. Insya banyak ganjaran Allah. Man aftara shaiman man. Makana sok aya nu ngirim upami di Mekah Bu kamari pribados Ramadan 2 tahun yang lalu, Ramadan di Mekah Bu. Eta Allahu Akbar. Cai jam-jam judi resep di Mekah mah. Nanti nyata korma. Jam-jam korma. Ngaloduna ku ci jam-jam sareng pokona mah. Ayo nama di Covid jamal bisa ini. Aduh. Karunya mereka munggah haji kopi deui Allah. Benar-benar ayeuna. Allah. Hadena eta mah kopi di hari tah. Ih nikmat di Mekah. Nikmat, teu bisa ulin di jero masjid bae. Teu bisa nonton TV, teu bisa ngomong HP. Aduh. Benar-benar ibadah itu. Cai jam-jam korma. Ternyata itu korma itu ternyata dari seseorang. Masjidil Haram, Masjid Madinah itu semua dari seseorang. Punya korma berapa hektar itu diafahkan untuk buka bersama di Masjidil Haram. Tisa urang eta. Korma lain korma nu garing teh, korma bener-bener korma asli. Urang mah geus garing, digegel ada peletuk-peletuk. Orang datang itu para onta eta. Bu, Ramadan artinya membakar dosa-dosa kita. Kemudian hadirin kaum muslimin, diturunkannya Al-Qur'an hudal linnas, petunjuk bagi manusia. Bahkan wabayyinati minal huda sebagai, kalau dalam kata minta Farid sebagai namanya apa, koreksi kepada petunjuk-petunjuk yang dahulu. Jadi Al-Quran itu untuk memberikan penjelasan kepada petunjuk-petunjuk sebelum Al-Quran. Karena apa itu? Injil, Taurat, Zabur juga petunjuk, cuman diselewengkan. Nabi Isa itu Nabi Allah, Rasul Allah, diselewengkan ku Paulus. Jadi Tuhan diangkat Tuhan teh geus 300 tahun. Nabi Isa meninggal kakarak dijieun pangeran. Nu ngangkatna Paulus jelema. Gusti Allah mah teu ngangkat henteu, bangor eta jelema. Nabi Isa alaihissalam tidak disalib. Dijelaskan ku Al-Qur'an, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubiha lahum. Nabi Isa teu disalib teu dipaehan teu. Barropallahu ilaih, tapi diangkat ke langit keempat. Tuh, dijelaskan ku Al-Qur'an. Dalam kitab Injil ada yang mengatakan bahwa Tuhan punya anak.
punya ibu, berarti lawan punya ibu, punya nini, punya aki, bener teh? Nabi Isa teh anak Tuhan. Siti Maryam ibuna, itu ibuna Maryam saha? Bogeun ngaran Hana teh, Hana na aya dina eta tafsir Ibnu Katsir. Bogeun berarti eta Nabi Isa bogeun indung. Indungna bogeun indung jadi nini. Nabi Isa bogeun aki, bogeun uyut jeung kawareng. Maka dijelaskan ku Al-Qur'an lam yalid walam yulad walam yakul lahu tuh bayinat. Ya, Darwin menjelaskan bahwa manusia itu turunan monyet. Daik tuh jadi turunan monyet. Bangor ta budak. Pedah kerangka monyet dengan kerangka manusia sama. Ramonya aya 5 di diakurkeun sel-sel positif. Kata Darwin berarti manusia turunan monyet. Jadi merenah lamun bener ya bani monyet bener. Bertentangan dengan Al-Quran. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai anak Adam, janganlah engkau menyembah kepada setan. Eta sitiodon banyak pengikutnya itu. Karena tidak percaya kepada Al-Quran, dia percaya bahwa manusia itu turunan monyet. Makanya di Australia itu ada kota Darwin. Karena dia membanggakan teori Darwin bahwa manusia asal usul monyet. Apakah bapak-bapak ibu-ibu ridho turunan monyet? Paling gak kira ngadat, dasar siam monyet, lamun aing monyet, bapak lagi monyet. Aya kolot nyarikan anak, dasar siam monyet. Oke aku monyet, bapakku juga monyet. Bangun, sadunu. Wal Furqan. Al-Quran dalam ayat ini menjelaskan Al-Furqan, membedakan antara hak dan batil. Bagaimana pakai nyembah pada patung? Batil. Bagaimana Pak Kiai hubungan di luar nikah? Batil. Bagaimana Pak Kiai mencuri? Batil. Bagaimana Pak Kiai minum arak? Batil, haram. Bagaimana Pak Kiai judi? Haram, batil. Bagaimana Pak Kiai kalau sogok menyogok? Batil. Bagaimana Pak Kiai menjual ayat yang tadinya halal jadi haram, yang haram jadi halal? Batil. Nah, dengan Al-Quran kita membedakan antara hak dan batil. Bisa membedakan antara putih dan hitam. Makanya ayat acara di Trans TV putih apa? Hitam putih lip. Banyak ayatnya, si botak teh saya malah. Panggilan kami hitam putih. Baheula aya naon? Aya TV hitam, aya nama TV color berwarna begitu. Makanya kalau mau nikah harus hitam putih bagus. Bapaknya hitam, istrinya putih. Jadi anaknya black and white. Lawan hidung sadua mah gawat. Hidung istrinya hidung, anaknya jadi ireng gitu. Allah. Hadirin kaum muslimin wal Furqan. Jadi insya Allah dengan Al-Quran kita dapat petunjuk. Dengan Al-Quran kita tidak bisa disesatkan dengan konsep-konsep yang batil. Sekarang banyak Al-Quran tapi diselewengkan. Maka kalau kita dapat hidayah Allah bisa dikonter sama kita. Wal Furqan kita bisa membedakan antara hak dan batil. Insya. Yang terakhir, ayat yang seterusnya, hadirin kaum muslimin, ditunjuk tekeran hampir sama ya atasnya ya Pak Idul. Kenapa Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang sakit sabar dibolehkan? Karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Agama itu mudah. Real, masuk akal. Cocok dengan kondisi kita puasa. Sebab ada puasa yang jawokan 40 poe 40 peuting teu meunang dahar teu meunang inum. Dibawa ku kuring aya geus orang teh supir eta nyorang eta. Nu bawa supir ayeuna. Orang puasa men 40 poe 40 peuting. Ngagolerna teu kuat salatna
umur 25 poe kakar ngagoler. Eta mah lain puasa ti Allah, eta setan. Ai Quran mah puasa 24 jam, lamun teu mampu, lamun gering atau buka. Ieu mah rek paeh rek teu. Tapi kapaeh mati geni ngaranna. Tah eta mah lain Islam, lain ajaran Islam. Nah, kemudian ayat yang terakhir. Ayat 167. Ternyata ibu hayang naon ibu dina bulan Ramadan minta bu. Ya Allah, abdi hoyong cager abdi usaha abdi hayang lancar. Caroge abdi hayang soleh. Di depan kata cinta, di belakang juga cinta. Beneran bu? Aku pingin punya yang setia. Ya Allah, aku sudah setia. Mudah-mudahan suami aku udah setia. Jangan di depan aku cinta kepadamu, di belakang wow. Ulah kitu eta. Ya, Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina. Aya doana bu. Aya tukang ceramah. Pak Kiai cenah, aduh sok kita ceramah wae. Aing ngobrol lancar, tapi pas di panggung ngegeter. Ada nggak yang begitu? Oh ngobrol kayak cakep, ngobrolkan politik, ngobrolkan dagang, capetan, kita nyambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lawan sadaya, abdi malami-lami. Terus terbiasa, segitu baik. Wassalamualaikum. Padahal kalau ngobrol cakep dia, ngobrol saja. Suruh ceramah nggak bisa. Ada doanya. Robbi syrohli, wa yassirli, wahlul uqdatam yafqahu. Nah itu doa Nabi Musa cakep. Nabi Musa kerelin, cadel. Gara-gara makan itu. Waktu bayi makan api. Nek pidato harapan Firaun cadel. Minta ke Allah. Rabbi syrahli sadri. Ya Allah jembarkan hati kami. Jembarkan hati abdi ya Allah. Luaskan dada kami ya Allah. Wa yassir li amri ya Allah mudahkan urusan kami. Saya akan berhadapan dengan Firaun ya Allah. Yang aku pangeran si togo eta buka bapak angkat geblek gitu. Aku pangeran, banyak pangeran ngisi teka hati. Wa yassir li amri mudahkan urusan kami ya Allah. Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli ya Allah buka ikatan-ikatan dalam hati lidah kami supaya kami bicara kami dapat dimengerti. Pan aya nu pidato. Pas pidato narundutan penuh teka hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ieu na anu teka hartieun. Ai ka harti mah moal nundutan. Kecuali anu begadang 24 jam. Mesti ka harti ge nundutan bae tah mah. Gitu. Lamun ngaji nundutan, babari mangkana ibu-ibu. Lamun hayang teu bisa sare bawa pengajian, insyaallah ngalentuk. Kayak geus ngaji kakarak colengan deui, colengan rieu. Aya eta. Pak Kiai, aduh Gusti, tos 3 dinten, sudah 3 hari nggak bisa tidur. Gampang, apa? Ikut ngaji. Atau ikut dengar khotbah. Kata khotbah cakep. Alhamdulillah, salam. Mulai. Cakep. Bawari. Makanya ada gara-gara orang yang nggak bisa tidur bu, dongengnya seberapa kali dongengnya. Di Jepang, di Inggris, di Thailand kasusnya sama. Di Inggris, di Swedia, di Jepang sama kasusnya. Jadi di Jepang, di luar negeri bu, kalau orang nggak bisa tidur, sudah beli obat nggak tidur, keputusannya musyawarah dengan keluarganya mau bunuh diri. Di Jepang itu ayo bunuh diri. Ada bayar 1 juta. Tapi ada tekanan dari keluarga. Ini kasus Jepang nih. Bab sare, bab nundutan. Babul nundutan. Sudah 6 bulan tidak bisa tidur pakai obat, nggak bisa tidur pula. Akhirnya diputuskan minta keluarga ACC tanda tangan untuk bunuh diri, kasih bayar. Pas dia jalan mobil lagi menuju ke tempat bunuh diri itu, jadi bunuh diri boleh di strom, boleh gantung diri, boleh loncat macam-macam, bagaimana maunya gitu, boleh disuntik. Nah ceritanya mereka bawa mobil. Di mobil ada orang yang sedang baca taklim, baca hadis, baca Quran di taman, indah. Di Jepang itu kan cari keindahan. Dilihatin aja, ada yang duduk tidur. Kalau ada tamu harus begini.
coba diajarkan ilmu taklim kakak gua bahari tadi loh terus gede pulang itu manggil MS ada ini taklim loh gue tahu nih orang dia pulang akhirnya dia ada hidayah melihat taklim di luar yang tadinya tidak bisa tidur hanya beberapa menit sahadat langsung bisa tidur. Maka sering-seringlah kita ikut pengajian, insya Allah cepat kan. Dan jarang dapat pahala. Saya melihat tadi, kok kenapa saya tidur pahala? Sudah niat duduk, sebab bukan niat. Kan gak ada orang niat abdi ngaji, areka dan nunggu tak niat ngaji, bener. Tapi kalau kasih dulu terima alhamdulillah. Sebagai anak mama subhatan hidup itu adalah istirahat. Nah, itu gitu ya. Kemudian di London juga sama di London. Di masjid itu bukan di taman. Ada orang yang sudah menunda beberapa lama nggak bisa tidur, dia lewat ke masjid. Di masjid ada taklim seperti itu lagi. Seperti tadi duduk taklim, duduk taklim. Kayak kasar orang kayak ada itu taklim. Aku nggak belakang, tapi tadi udah tutup. Ada yang coba perak, itu coba, itu ada pakai kasur sama pakai obat, ada dari genes, pun harus ada tadi bisa es. Kenapa kamu bisa ini? Akhirnya konsultasi bagaimana? Enggak, ini itu adalah nikmat dari Allah. Kenapa? Saya boleh ikut? Boleh. Tapi syaratnya harus muslim. Apa syarat Islam? Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Syahadat langsung ikut taklim. Kemudian pas dengar taklim pikiran benar pagi langsung lomset. Mau doa. Nah ini diantaranya saudara-saudaraku di dalam Islam itu ada semacam itu aneh. Banyak orang yang seperti Islam tapi tidak bisa dimiliki. Banyak pengen seperti Islam. Islam itu indah, gak usah pakai bed tidur, ya enggak masuk main Islam langsung datang dengerin apa? Tapi mohon maaf aku itu kata tungguin. Ini takut banget. Subhanallah. Hadirin kaum muslimin, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Ternyata di bulan Ramadan 24 jam pintu terbuka. Pintu langit. Ngadoa naon? Doana supaya bingung. Geus doa sapu jagat bae Bu. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Boga salaki soleh, anak soleh, usaha halal, imah regreg. Waluya di mana perlu aya, pak hebatna waluya. Dina perlu aya, hebat eta. Ulah eta mah teu perlu dibelian, meuli baju geus 20 teu dipake teu. Eta mah lain waluya eta mah. Allahu akbar. Oba jelema ibu, bajuna bagus kene geus meuli deui. Unggal poe make daster butut. Aya nu kitu eta jaman baheula. Meulieun baju sing loba, tapi nu dipake butut. Kemarin saya adik-adik, saya silaturahmi kepada seseorang, itu mobilnya mewah semuanya, mobil mewah, ada yang pintu 2, ada Land Cruiser, kurang mau teka beli we. Tapi lalu pakainya mobil butut, itu mah hanya untuk lain keperluan untuk takasur. Tapi yang enak itu di mana waluya, di mana perlu aya. Kalau bahasa Melayunya waluda, dina perlu ada. Insya. Nah minta sama Allah Bu, di dunia salamet, di akhirat salamet, rumah tangga hayang bahagia. Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina. Eta doa eta sing seueurkeun supaya ti istri herang panon, enak dipandang, enak disandang. Minta dalam bulan Ramadan, astajib lakum, aku akan mengabulkan doa-doa kalian. Demikian hadirin kaum muslimin, waktu jualah yang membatasi kita. Insya Allah kita berjumpa lagi pada episode yang akan datang. Mohon maaf bila ada kekurangan.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna Ada pertanyaan dari sebahagian masyarakat bab imsak. Imsak mazhab Maliki, Hambali, Hanafi di antaranya ada. Kalau di Mekah, di Mesir ada juga. Imsak mereka itu ketika azan datang. Kalau belum azan, mereka makan terus, minum terus. Begitu. Karena mereka itu ada minal khaitil abyadi daripada ada dalam Al-Quran dalam surat Al-Baqarah sehingga terbit fajar minal khaitil aswadi ila khaitil abyadi ya. Mereka itu diantaranya. Awas Bu, kupingkan Bu nya aya patarosan imsak perbedaannya dengan urang. Di urang mah imsak padahal 10 menit deui kebedug. Nah, itu ternyata ada hadisnya antara pas kupingkan Bu, fokus Bu ya. Antara urang imsak sareng bedug teh Kangjeng Rasul sok imsakna 50 ayat baca Al-Qur'an eta kadang 10 menit lah makekeun hadis eta urang mah Bu. Jadi 10 menit lagi ke azan kita sudah imsak. Nggak boleh makan, nggak boleh minum. Tapi ada pertanyaan, Pak Kiai, Pak Ustadz, kumaha lamun ngaleueut makan minum tapi belum azan, apakah batal puasanya? Tidak. Cuman adab kita imsak itu 10 menit lagi subuh itu sudah diadakan imsak ilil ihtiyati karena ihtiyat. Tapi kalau ketika kita lebaran puasa di Masjidil Haram aya jalma caceplakan keneh samenit deui ka bedug ceplak keneh maena ngabogaan dalil ieu hadisna wasrobu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadul khaitil aswad minal fajri summa atimus syiyam. Jawaban mereka ayat 187. Aing mah moal ka imsak can bedug mah. Ai kita mah makekeun hadis 50 ayat Quran. Ya, 50 ayat Quran berarti 10 menit deui ka subuh kita sudah imsak. Insya paham ya? Itu pertanyaan yang sangat mendasar. Nah, kemudian kumaha lamun pohona nyaan tanggal 1, Ibu tanggal 1 aya tadi urut sahur teh inget tamun sahur ku sebab tara puasa urang rarasaan biasa sok osok dahar jam 8 aya sayur disorodot puasa itu kalau bukan sengaja eta mah poho lepehkeun eta mah tidak apa-apa eta hadiah dari Allah paham. Tapi lamun pura-pura poho mah batal. Aing pura-pura poho lapar neraka eta mah la junah alaikum bima akhtatum walaki mata amadat kulubukum. Bagaimana kepada pengantin baru bulan puasa jangan dekat-dekat ya, jangan dekat. Kalau kejadian 2 bulan kiparat puasa berturut-turut kalau kejadian. Kalau kita hanya selaman tangan, selaman pipi itu hukumnya makruh. Sosonoan bulan puasa sebab panganten I love you ulah eta mah henteu ngabatalkeun ngan makruh. Sakitunya tanya jawabnya nya. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.